Ja wam powiem trochę tutaj o tej maszynie może. Silnik tutaj jest w tym modelu, pojemność niecałe 200, demon prędkości. Żeby tutaj wsiąść, to mój tata wcześniej zapisał się na 3-miesięczny kurs jogi, żeby tutaj się do tego dostać, żeby mógł nogę przez to przełożyć, przez ten boczek. Ale naprawdę nie jest tak źle, zobaczcie. Wchodzicie, przekładacie jedną nogę, przekładacie drugą nogę, wsiadacie i siedzicie, jesteście w środku. Specjalnie luźne spodnie założyłeś. Specjalnie założyłem luźne spodnie i bez majtek.